Iziganeko zakutshanje zokubanjwa kwabantu ekutyholwa ngokuba babandakanyeka kurhwaphilizo zibuyisele ithemba kwi-arhente zonyanzeliso-mthetho kweli. Ikhabhinethi uqhwabele izandla umsebenzi wezi-arhente kwiinzame zokusiphula neengcambu urhwaphilizo. The arrests are a testament that no one is above the law, and they demonstrate government's commitment to hold to account those who continue to break the law by robbing poor South Africans of much-needed government assistance and aid. Jackson Mthembu uvakalise inkxalabo ngendlela bemibeli loMzantsi Afrika abaziphethe ngayo ngeli xesha eli likwisigaba sokuqala se-lockdown. We are concerned as Cabinet that in many areas of our country, people have stopped wearing masks. This is very concerning. Throughout the length and breadth of the world, the masks are an important element in stopping the spread of the virus. Mthembu uthi urhulumente uzimisele ukuqubisana nokuhlaselwa kwamafama. The farming community is an integral part of our economy, and crime on farms poses a threat not only to the personal safety of farmers and farm workers, but also to the country's food security. Government is fast-tracking the implementation of the revised rural safety strategy to respond to the security needs of rural communities. Kwavakalise ukuba iza kusebenzisa indlela ezohlukeneyo ukuxhasa icandelo lemveliso yesimbiwa iferrochrome.